Speta, speta. Mariano, dove vai così indietro? Non può essere così sempre, Mariano. Perché, cavolo? Vai. Sì, fammi entrare, fammi entrare verso il centro con la palla. Attenta lì, attenta. Fora. Voce, non sento! Vai, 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 entra ora. Cos'è quella roba lì? Silvio! Dai, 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 dai! Bella. Ui. Sveglia, sveglia, dobbiamo sapere quanto tempo sono. va a Cesenatico per la finale nazionale.